Tha an t-àm ann airson Dùbhlan! Tha sinn a' dol a dh'fhaicinn cò thògas an àireamh as motha de chaistealan ghainmhich anns an ùine a th' againn. Agus feumaidh iad a bhith seasamh ceart. An deiseil? Deiseil. Trì, dhà, aon, tòisich. Tòisich. Ceart ma-thà. Tha fèill agamsa nas motha na an ràith. Chan eil fhios agam a bheil seo uabhasach cothromach. Stad thusa a' gearan, Becca. Sin aon. Aon. Ò. Ò. Right. Chan eil dol cho math dhòmhsa idir. Right, mi a-nis. Well, ò, tha dhà cho mòr. Right. Feumaidh tu seo fhaighinn còmhnard. Sin e. Yeah. Dhà. Ò, ò. Sin e, Alexa, cò bhuannaich? Cò bhuannaich? Mise! Tha dùil agam gun robh mi glè mhath. Ach uill, tha an t-àm ann a-nis airson an ath phrògram.